عسلامة، اليوم باش نشوفوا مع بعضنا la gamme Hero 7. Donc شنو هي ال gamme هذه؟ Elle est composée donc des produits de la gamme e-collagène. Donc عندنا le nettoyant biphasé, la lotion, le contour des yeux, le sérum, la crème de jour et la crème de nuit. Donc هوني باش نحكي لكم على les composants اللي هما في وسط ال gamme e-collagène، شنو يعملوا et surtout comment les utiliser, sans oublier que في الاخر باش نشوفوا مع بعضنا زاده les concours اللي كيف تشريو la gamme Hero 7 تدخلوا في ال concours. De quoi elle est composée la gamme e-collagène? Elle est composée d'extraits de cellules souches végétales. شنو يعملوا les cellules souches هذوما؟ Ils vont augmenter la production نتاع ال collagène dans la peau. وتعرفوا الكلكم الى ال collagène c'est un élément très très important اللي هو يحافظ على le vieillissement cutané, donc اللي ما يخليش les rides يطلعوا، اللي يحافظ زاده على le bon fonctionnement de la peau, donc يخليها équilibrée, hydratée, مريقله. Donc هوني quand on va augmenter le collagène dans la peau, les rides باش يتنحاو. En fait شنو معناها باش يتنحاو؟ معناها باش يوقفوا، ما عادش باش يطلعوا. Les rides اللي موجودين باش ينقصوا et surtout la peau elle va devenir mieux hydratée et lisse. Donc شنو عندنا؟ De quoi elle est composée la gamme Hero 7? Elle est composée du premier produit, donc اللي هو le nettoyant. Comment l'utiliser? Donc هوني كيما تشوفوا le produit et même sur le catalogue, donc la photo تشوفوا فيها اللي هو il est composé de deux parties، واحدة foncée واحدة claire. Donc c'est un produit biphasé. Donc تخلطوا قبل، تحطوا sur un coton disque وتمسحوا به الوجه نتاعكم. Donc هذا c'est un nettoyant avec un coton, c'est pas un nettoyant à l'eau. هذه la première étape. Deuxième étape, donc هوني on a nettoyé le visage. هوني on va parfaire le nettoyage avec la lotion. La lotion باش تنحي le côté un peu gras مزايد شويه اللي خلاه le nettoyant. Elle va donc parfaire le nettoyage. وحاجه اخرى كيما قلت لكم ديما نقولها لكم، انا نسمي ديما la lotion المضيفه. Donc هوني هذه المضيفه نتاع الاستقبال هي اللي باش تستقبل le reste de la gamme اللي باش نحطها sur le visage. Donc premièrement on nettoie, deuxièmement on rafraîchit la peau, on parfait le nettoyage et on prépare la peau. Donc المضيفه. ومن بعد شنو باش نعملو؟ Le premier produit qu'on va utiliser اللي هو ال contour des yeux. علاش ال contour des yeux؟ على خاطر ديما les produits لا plutôt اللي نحطوهم على le visage ديما ils sont un peu plus dosés que le contour des yeux. تعرفوا la zone تاع ال contour des yeux c'est une zone qui est très très sensible. Donc qu'est-ce qu'on fait؟ نمشيو نعطيو les aliments، نعطيو les nutriments لل contour des yeux ومن بعد نتعداو les étapes الاخرين. Donc comment l'utiliser؟ كيما تعرفوا هوني donc le contour des yeux فيه bille. Donc vous faites passer la bille deux fois sur les yeux comme ça. ومن بعد pour bien pénétrer le produit et surtout باش تنجموا تعاونوا على l'efficacité نتاع ال contour des yeux، تعملوا des pressions sur le contour des yeux كيما تشوفوا هكا، sinon des pianotements. Donc كينكم تعملوا على piano. الحكايه هذه، l'action هذه شنو باش تعمل؟ باش تخليكم تنزلوا على les micro-circulations sanguines اللي فما، les micro-veines اللي موجودين sous la peau. Donc كي تعملوا هكا باش تخليو الدم يدور اكثر. Donc qu'est-ce qui va se passer؟ Les nutriments, les aliments اللي باش تعطيهم باش يدوروا اكثر et surtout باش تصير ce qu'on appelle une oxygénation. Donc plus le sang il tourne, plus فما اكثر oxygène يدخل sur la peau. Troisième étape, donc c'est le sérum. Sérum هذا c'est un sérum jour et nuit. Donc vous l'appliquez jour comme vous l'appliquez nuit. وهذا on l'applique avant les crèmes. Donc هوني نشوفوا مع بعضنا فما pompe doseuse. OK، ال pompe هذه شنو معناها؟ راهو كيف نحطوا des pompes dans les produits cosmétiques, c'est pas par hasard, c'est pour vous donner la dose exacte اللي لازمكم تستعملوها sur le visage. معناها هوني on fait une seule pression كامله et c'est le produit اللي لازمنا باش نستعملوه sur tout le visage. كيف كيف donc كيفاش نعملو؟ ناخذو une pompe du produit، دوزه واحده، نحطوها هكا entre les doigts et on fait des Pression et on applique le produit sur tout le visage en faisant des pressions. هوني باش تقولوا لي علاش les méthodes هذه. Personnellement, d'après mon expérience avec tous les produits que j'ai déjà utilisés ou les formations اللي j'ai assisté فيهم, c'est la meilleure technique d'appliquer une crème ou un sérum. باهي, donc عملنا l'application تاع collagène نتاعنا. توا باش نتعداو pour la journée d'appliquer la crème de jour اللي هي فيها déjà un SPF 15, donc elle protège du soleil. Vous n'avez pas besoin, surtout توا الشتاء الشمس ماهيش قويه برشا, d'appliquer un écran فوقها. Donc la quantité اللي لازمكم تحطوها من ال crème de jour هي صغيره على الاخر, bon, une petite noisette de produit qui suffit sur tout le visage. Donc كيف كيف, la même chose, تاخذوا le produit, تحطوه entre les mains هكا et vous faites les pressions. Bien sûr, هوني قاعده نوريكم la méthode بشويه بشويه. Donc, mais نتوما راهو c'est très très rapide, ça ne prend pas beaucoup de temps. Donc le matin, هكا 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 et tout est fait. Mais كيف كيف pour la nuit, كالعادة نبداو on nettoie, نحطو المضيفة نتاعنا, contour des yeux, sérum et la crème de nuit. وهكا تكونوا ديما قاعدين تعطيو في les nutriments essentiels لل peau نتاعكم. Donc pour éviter que la peau تتعب, la peau elle se fragilise et surtout les rides, وكلنا ما نحبوش les rides. Donc هوني نكون قدمت لكم la gamme complète de les recettes كما قلت لكم من الاول. Donc كي تشريو la gamme et recettes, فما deux concours, un concours pour tous les consultants, donc ليكم انتم الكل. اللي يشري اكثر et recettes, donc les trois premiers في ال concours هذايا باش يربحوا un chèque cadeau de 150 dinars, 150 dinars par personne. Et le concours, donc c'est du 1er au 30 novembre. Donc هيا اصبروا رواحكم واشريو. Pour les SPO, donc كيف كيف les SPO اللي باش يعدي اكثر commandes et recettes باش يربح حاجه طايره على الاخر اللي هي formation produit معايا انا gratuitement. Donc je vous invite à passer la commande avec Erocet. La gamme Erocet, elle est هكا excellente. Il y a beaucoup de feedback رجعنا على ال gamme هذه qu'elle est très très efficace et vraiment elle combat, elle lutte plutôt contre le vieillissement cutané. Donc merci beaucoup pour votre attention. كالعادة, donc تلقاوني sur www.oriflame.tn pour d'autres tutos. كان ما فهمتوش حاجة كيف كيف sur l'atelier de formation Oriflame Tunisie. Au revoir.